Tuhan disod raja nami nunga dihuti nong nami si apang ima na marisihon songob batu sulang na asa dalan nami maong martangiang to mata dihata parhitiam mahmuhula nami alani adorang sorohami asa hojalohami godang nami lama dapat kamuna horong hula-hula nami tu dia mahasatan na raja nami Soma mangguru. gabe maraja nami amang padde nami Gabi amang namalo amang pangului amang siuluan asa bedamang ma godang ni solak malilay Mau lihat ma amang buru di haroromuna di patianon tung macailas rohanami di haroromuna jadi tahu duti ma amang buru mau lihat ma di hamuna hula-hula nami raja nabok malilung nunga tertekas hami yan akom muna na parjolo na kaningan o maburu munaon na kabe hahang nami akang buru nami nuaing musi disuduti musi anak nami na mangalap buru muna imaman nami na gabe paromen nami alani ido raja nami raja siabulonon tuk suhasuhatad do balgani utang nami itu hamuna alai ada dona geleng, ada dona balga. Tuk songo dia be, naung dihitin nang nami, naung hadupuk kami tu hamuna, namar dongan, apangon, asa anggia matokong, guk madusuhianna, sirni manang dihuatanna, jala, sirni hut manang dibilanganna, asima rohani Tuhan, dalam nami marsobat tu hamuna raja nami. Asa tubuh dihami panggabian perhorasan tupahonnya amatan amar tua debata adorang suri pasahat tamuna akapasu-pasu raja nami asa dohoron nami ma songon hatan situ tuai pinasa ni pacur batu tonggido doho rabuna debatado silia pasu-pasu parhitia matok kamuna luhut hamuna hula-hula nami alani raja nami asa sono situ dua madohon nami titimma na tinopa bulu godang ma les ni rumah tuk songo dia pena usopau kami tu hamuna raja nami unang manarita bana buna tung las marohani bada muna ras rohani to dimuna sai de batama namanggohi pasu-pasuna sidok kau nanti mahami raja nami salam sehat madita saluhu nate borhak mahita
Mau lihat ma amang buru nung ngaroh kamu pasahaton silas ni rohanami namar hiti-hiti namar suhat tiap kita di bagasat partikyanon kami petong dohonon nami do songon nani dok nina tua-tua dilas ni rohanami majakon haroromuna di bagasan partikyanon asa horbo di sabuluam mainna marjapal di balian oras jala gabi mahamu mang boru dabot na jinalahan jupang naniluluan jala torok at kaboparan jala sa totong di bagasan pangaramotion nito matutura ibi amang boru marhite-hite na pinasahat muna sopani adat sopani uhum tuhami dohonok kuma tuberekku dohot boruku hata pasu-pasuna asabitang namin na rumiris tuwa pun na sumorok anak betong dinasidaris buru piatong tungtoro sahat-sahat sur saat matubot tiyan ni tigaras nung ngadi pasahat hamu sobani hum sobani adat tuhami sahat mahita salahuna tu panggabian jala horas-horas matutura jana jadi molo diudutan na amang boru manang nabohabe ikop pasahaton nami do sobani uhum sobani adat manang sulang-sulang nagok tuaka hula-hula dohot tulang nami molo pe hami na pasahaton pos dorohanami nadongan amuna dohami lihat ya di hamu amang guru jadi asa borhat mahita madapoton akka hula-hula do tulang ta ate maju hamir aja nami teh boy amang guru asmaru hamuna uliman rohamuna jadi songonima nang dihamu saluhutna hula-hula do tulang nami anggona margor panadayon nang terpasahat nami tuhamu raja nami ale yang sopani uhum sopani adat marhite-hite sulak-sulang nagok wasahaton nami do tuhamu dihamu saluhutna horong ni hula-hula do tulang nami alani asa borhat mahita madapoton hula-hula do tulak ta jadi siga tihamu ma dudia mahasatanna borha mahamu boloboy pangiluan calohamu makotak salimanopa mahula-hula angko hita sonak malela annom mahita marbagi wados rohata tidak ay lanjut kedan oke ibi amang pade nami nang roma hay madapoton hula-hula do tulang nami asa bay damang ma godang na hobar tusi dihamu amang boru nami terlubo biasa untuk bolo dongan dihamu kami Henry good